kiniulin. Kam Yesus Tuhanku, palas kegeluhenku, reh aku ngadap man bandu. Teguhlah min aku i bas ndalani geluhku, lah ula celus nahengku. Dengkehken sorangku erlebuh, o Tuhan, ngendesken pingko-pingkongku. Alemi min salah dosangku, o Tuhan, lah akal bas kiniulin. Kam Yesus Tuhanku, sampati min geluhku, alemi Tuhan dosangku. La kap lit terligen i bas adep-adepenNdu, kerina salah lepakku. Dengkehken sorangku erlebuh, o Tuhan, ngendesken pingko-pingkongku. Alemi min salah dosangku, o Tuhan, lah atak bas kiniulin. Dengkehken sorangku erlebuh, o Tuhan, ngendesken pingko-pingkongku. Dengkehken sorangku erlebuh, o Tuhan, ngendesken pingko-pingkongku. Alemi min salah dosangku, o Tuhan, lah atak bas kiniulin. Lah atak bas kiniulin. Lah atak bas I bas gelar Dibata Bapa, si enggo milih kam jadi serayanNa, i bas gelar Yesus Kristus si jadi ulu pengajaren Berita Si Meriah, ras i bas gelar Kesah Si Badia si jadi ulu gegeh, jadi serayan. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas Tuhan Yesus Kristus nari, ras i bas kerbaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Ola susahi bangsa pilihenKu. Ola bahan jahat man nabi-nabingKu. Masmur bindu 105 ayat 15. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia ras-ras kita rende bas Kitab Ende-enden GBKP 215. 61. Lias ate ni Tuhanta, e lalap man puji. Ras pe kebenarenNa, pepelin la madi. Kueteh peratenNa ras dosa la kusinggung. Enggo tetap jujurenNa si labo banci luntur. Tedesken batu mamar, enteku labo mukur, bagem kepeken Kam, tetap i bas bujur. Kinata kegeluhen manusia i adep-adepen Dibata. Alu kuasa Dibata itetapkenNa serayanNa guna nehken sura-suraNa ku doni enda. Adi situlihken ku bas perdalanen geluhta, kuga nge ndia ketutusenta i bas ngikutken pendiloNa? Ngaku kami, Tuhan, kurang denga waktu kami, ertoto alu tutus kerna dahin-dahin gerejaNdu, bage pe notoken kerina serayanNdu. Mekatep kami lupa maka kami serayanNdu arus nggeluh sitatak tangan i bas toto. O Tuhan, alemilah kami. Ngaku kami, o Tuhan, kami pe selaku nora ras naras, kurang denga waktu kami, ertoto guna kiniulin dahin serayanNdu. O Tuhan, alemilah sang kami. Selaku perpulungenNdu, kami pe ngaku, o Tuhan, maka kurang denga kami natap serayanNdu i bas pertoton, gelah megegeh ia ndahiken dahin gerejaNdu. O Tuhan, alemilah kami. Mari dage siakuken salah lepakta man Dibata arah Ende-enden GBKP 61. Enggo jumpa ras perkuah ate, metunggung gia Berita pengalemi dosa. Turang ras senina, kenca siakuken salah lepakta i lebe-lebe Dibata, e maka selaku pesuruh Dibata, aku nehken katana man bandu, nina Dibata. Kenca bage sada i bas malekat serapim ndai nari kabang ndahi aku. Ibabana rara ibuatna i bas batar-batar persembahen nari alu jepit-jepit. Ikuitna biberku alu rara ndai jenari nina, "Rara enda enggo ngkenai biberndu. E maka genduari salahndu enggo masap janah dosandu enggo ialemi." Meriah ukurta erkiteken kita tetap ikelengi Dibata arah padanNa si isehkenNa man banta. E maka genduari sidahken keriahen ukurta dingen ngataken bujur man Dibata arah ende-enden pujin bas Kitab Ende-enden GBKP 21. Man kami si perdosa e, ipuji kami me gelarNdu. Perban liasNdu mbelin e, dengkehken sora kami e, begiken toton kami pe. Seh kita pengogen Kata Dibata bagin si pemena i bas minggu enda, si nibuat i bas Josua bindu 1 ayat 16 seh 18. Josua bindu 1 ayat 16 seh 18, bagenda Kata Dibata. Nina kalak enda ngaloi man Josua, "Asa kai si ikatakenndu man kami banci idalanken kami, janah nggit kami lawes ku ja pe kami isuruhndu. Nggit kami patuh man bandu, bali ras perpatuh kami man Musa. Tuhan Dibatandulah si nemani kam, bali ras penemanina Musa. Ise si la nggit ngakui kuasandu, ntah pe la patuh man perentahndu, la banci la ibunuh. Tetaplah ukurndu, janah teklah." Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Ertoto kita guna Kata Dibata bas minggu enda. Ngerana Kam man kami, Bapa, sebab kami kerina ngawan ni perpulungNdu i ja pe kami ringan i bas minggu tanggal 27 September enda, 2020, metedeh kami begiken KataNdu. Sebab tek kami KataNdu mereken man kami kengasupen, kebenaren, keselamaten, dingen pe pengasup kami guna nampati, saling jagai, hamati, matuhi kerina KataNdu bage pe kemahenNdu si enggo ipilihNdu. Kami pe kemahenNdu Tuhan si makekenca gelah kerina kata ni belas rehna i dur Kam nari. Kami arah AnakNdu Tuhan Yesus Kristus. Amin. Nande bapa turang senina, mari dage sibuka kerina pustakata i bas Kitab Heber, bindu 13 ayat 15 seh 19. Kitab Heber, ntah pe Ibrani, bindu 13, ayat 15 seh 19. Iogeken kami jenda nari. E maka sisehkenlah puji-pujin man Dibata katawari pe. Si jadi persembahenta arah Kristus e me persembahen arah babah si ngakui maka Ia kap Tuhan. Ola lupa erbahan si mehuli dingen si sampat-sampaten. Sabap si e me persembahen si ngena ate Dibata. Patuhlah kam man pemimpinndu janah ikutkenlah katana. La erlatih-latih ikepkepna pertendinndu, sabap ia ertanggung jawab man Dibata. Adi patuh kam man bana, meriah ukurna erdahin. Tapi adi lang, ceda atena ndahi dahin e, janah adi bage la lit gunana man bandu. Mejuah-juah man banta kerina nande bapa turang senina, meriah dingen malem ukurta, banci kita pulung i bas minggu si terakhir bulan September enda, lit nge bas mejuah-juah. Tentu, mungkin langa banci kita erbakti, erkebaktin i rumahna si badia i tengah-tengah gerejata, erkite-kiteken pandemik COVID-19. Tapi labo enda mengurangi makna sukacitata. Tapi mari dagena, i ja pe kita ringan, mungkin kita i bas rumahta, mungkin kita bas ingan-ingan si deban, i bas genduari paksa. Tapi sibereken dirinta guna ersembah, erbakti man baNa, sebab tek kita, kegeluhenta Ia kap si ngaturkenca. Si lit bas kita e pe kerina Ia gunana. Janah i bas situasi pandemik COVID-19 enda pe, Ia si pengasup kita guna la mbiar, tapi tetap kita menang dingen berkemenangan. Lit pepatah ngatakenca bagenda, "Tak ada gading yang tidak retak." Adi bahasa Inggris ngatakenca, "Nobody is perfect." Enda ngertiken man banta kerina, maka labo lit sada pe kita enda si sempurna. Sa megati kal kecewa kita, megati kal is bagah nge. Megati enda jadi bas kita. Megati kal dari 100% sada salah, si sada e nge si inget, 99 benar ia, tapi si sada si salah e megati si inget. Engkai maka akapndu bage? E me upah dosa. E me tandana kita la sempurna. E maka ikataken kami ndai, "Nobody is perfect." Tak ada gading yang tidak retak. Alu e ngatakenca man banta, mari dagena i bas kegeluhenta. Belajar kita melihat kehebatan. Belajar kita ngenehen sisi-sisi positif. Belajar kita ada peluang di antara kesukaran. Erlajar kita i bas kebiaren e lit keberanin. Gelah alu bage, la kita i bas zona kegelapan. La kita i bas daerah abu-abu. Tapi kita me si pemenang. Ate kami ngataken situasi enda ngingetken kita, kita anak-anak Dibata. Kita enggo imenangken, kita enggo ipengasup guna jadi pemenang. Penulis kitab Heber, e me penulis si mereken pergegeh man kalak si tek, khususna kalak Jahudi si berbahasa Junani, si tading i bas sada daerah, si ngenanami kiniseran, si tetap makeken tradisi-tradisi kalak Jahudi. Tapi penulis kitab enda ngataken man perpulungen enda, gelah min pengharapenna la terjeng doni enda ngenca. Adi bas ayat 14 ikataken, "Sebab labo lit kuta si tetap man banta i doni enda." Doni enda ngengat nande bapa turang senina, kesementaraan. Kuakap adi megermet kita siperdiateken sekelilingta, la lit sada pe si tetap bertahan bas doni enda. Alu e ningetken man banta, kita enda ermasap-masap. E maka nina ndai penulis kitab enda, "Sabap labo lit kuta si tetap man banta i doni enda, kita ndarami kuta si tetap pagi." Alu e ngertiken man banta, kita enggo itebus. Kita enggo isasapken dosanta. Kita ikataken anak-anak Dibata. Petrus ngatakenca i bas suratna, maka kam imamat rajani, umat kepunyaan Tuhan, si enggo idilona bas kegelapen nari guna jadi alatna guna nuriken kerna kemulian Tuhan. E maka kita genduari anak-anak Dibata. Aku megati enda kusikap man banta. Sebab megati kal bas kesukarenta, bas kesulitenta, i bas sangana pandemik 19 enda, lanai si tandai ise kita. Coba merenung kita bas minggu enda. Masihkah kita nandai dirinta? Si tandai nge man banta. Ntah enggo mulai goyah kita, ntah mulai ragu kita kerna kinikuasan Dibata, kerna otoritas Tuhan bas kegeluhenta. E maka, selaku kita anak-anak Dibata, selaku kita enggo itebus, selaku kita enggo ipilih jadi kemahen Tuhan, ipersingeti man banta maka si pemena lebe, sehkenlah puji-pujin man Dibata katawari pe. Sabap kita lanai bo sikerajangen doni. Sikapta genduari enggo berubah. Kita anak Tuhan. Kita enggo itebus, kita enggo ibenarken. E maka setiap perkataan pujian i bas biberta nari, babahta nari, e me pujian man Tuhan. E si ngena ate Dibata. Alu bage kai pe stimulus, rangsangen, tantangan si darat nari, mungkin aurana negatif, tapi si pedarat arah perkatanta, perkataan ilahi. E maka menarik enda ikataken jenda ndai man. Sehkenlah puji-pujin man Dibata katawari pe si jadi persembahenta arah Kristus, e me persembahan arah babah si ngakui maka Ia kap Tuhan. E maka bas situasi enda pe mari arah dirita, sikapta, perbahanenta, perkatanta. Teridah kita anak-anak Tuhan, siakuken Tuhan, otoritas Tuhan masih berkuasa i bas COVID-19 enda. Amin pe kita harus physical distancing, harus pakai masker. Tapi Tuhan si imani tetap berotoritas. Ia omnipresent, Allah Maha Hadir, omnipower, Allah Maha Kuasa i bas kerina dampar kegeluhenta. E maka si peduaken, i bas kita enggo itebusna sebagai anak-anak Tuhan, enggo kita ipilihna jadi kemahenna. Ola lupa kita erbahan si mehuli. Erbahan si mehuli e me kebenaran. Si sue ras kata Dibata. Sue ras kai si katakenna perintah, larangan, nasihat man banta. E maka la banci lang nande bapa turang senina. Mari sibahanlah si mehuli. Kata mehuli i jenda e me kebenaran. Kata Dibata. Pola pikirku belum tentu mehuli, tapi adi enggo aku ras Tuhan, lit hubungenku ras relasi si payo ras Tuhan, kerinana enda ibenarken kita guna banci memikirken tindakan ilahi, labo tindakan duniawi, tapi tindakan si memenangkan jiwa-jiwa. E me nampati si sampat-sampaten sada ras debanna. La kin dahndu e si enggo jadi teladan si ibereken Yesus man banta? Paulus ngatakenca i bas Roma bindu 5, waktu kita erdosa denga, kita enggo ilayakken, enggo itebusna. Labo ban tunggungta, labo ban kuasata mejile, ntah pe rupata kiniliten bas kita, tapi enggo ilayakken, enggo itebus, sola gratia. E maka, Ketika kita nampati kalak si deban, la lit je balasna kai pe. Tapi semata-mata memberi. I bas situasi kekurangan pe, i bas gundari paksa, mungkin diajuk kita guna nampati kalak si deban si mungkin lebih kekurangan daripada kita. E maka, mari, em si ngena ate Dibata. Jadi menarik enda, nande bapa, turang senina, ja pe kita ringan, i bas ibadahta rumahta masing-masing. Si sampat-sampaten sada ras debanna. Si peteluken, patuhlah kam man pemimpin, janah ikutkenlah katana. Enda sehubungen ras minggu notoken serayan Tuhan si pemena. Serayan Tuhan, kemahen Tuhan, pemimpin i tengah-tengah gereja, enda labo jadi bage-bage saja. Tapi tek kita enda kerina Dibata si milihsa, khususna pertua diaken i bas tahun si enggo lewat enggo ipilih, enggo itangkuhken, ikukuhken guna periode 2019 seh 2024. Tentu enda si imani tek kita maka ia ipilih Dibata. Ia ipengasupken Dibata guna banci jadi serayan Tuhan. Pandita, pertua diaken e me serayan Tuhan i tengah-tengah gerejanta. Si notoken kam kerina ngawan ni perpulungen. Si bergumul i bas dirina. Si terbeban kerna kam, kegeluhenndu, jabundu, pendahinndu, kegeluhenndu. E maka ertoto ia terus katawari paksa pe. E maka penulis kitab Heber enda pe ngataken maka, "Patuhlah kam man pemimpin." Kata patuh i jenda bahasa Inggrisna obey. Turuti, taat. E berarti 100% harus ikutken kai si ibelaskenna. Pengajaren si ibelaskenna arah khotbah Minggu, arah PJJ, arah dampar kegeluhenna, jabuna, anak-anakna pe kerina. E maka man banta pe kemahen Tuhan, la ka bo banci lang, kita pe harus melihat enda, labo beban, tapi sebagai ucapan syukur, pengataken bujur man Dibata sebab kita enggo ipilihna, ilayakkenna. Nterem jelma, tapi kita si ipilih Dibata. Tanda harus itandai enda man banta. Stressing point-ken enda. Nterem jelma, tapi kita si ipilih Dibata. E maka mari bebanta pe sijagai pengajarenta. Ula keri siajarken kalak, tapi kita pe la terajar. Siajari kalak, kita pe la geluh i bas pengajarenta e. E jadi mberat. Uga akapndu perpulungen enda notoken kita? Adi labo idahna teladan bas kita, baik i bas perbahanenta, perkatanta, sikapta, geluhta, jabuta. E maka la banci lang sijagai pengajarenta, sijagai pengerananta, sijagai sikapta, peruista, perkadeta pe kerina sijagai. Gelah asa bancina la lit pandangen perpulungen nandangi kita. La banci meduit kita. La banci kalak bayak saja sidahi. Tapi seri kerina pengidahta. Seri pertotonta. Adi enggo lit sistem Jetrota, mari ertanggung jawab kita bas sistem Jetrota. Gelah Jetrota e saja pe enggo luar biasa pertumbuhenna, hebat kita, nande bapa turang senina. Man bandu pe ngawan ni perpulungen. Tentu kami enda pe kemahen Tuhan, pandita, pertua, diaken. Labo ka megegeh. La lit kiningasupen i bas kami, adi la itupak-tupakndu kami arah pertoton, sikap. Adi lit akapndu bas kami kekurangen, harus kam ndahi kami. Ola cakapenndu kami man kalak si deban. Ola icekurakindu kami man kalak si deban. Ola daramindu salah kami. Tapi dahi kami pedempak ayo, dahi kami ku rumah. Kataken, ngerana ateku ras kam, pandita. Aku la kuakap sikap peruisndu. Aku la kuakap sikap carandu nggeluh. Sini. Megati kami pe labo tande kami kal diri kami. Perlu koreksi, perlu evaluasi i bas kam nari kerina. Tapi mari saling bahu-membahu, berdialektika kita. Saling mengoreksi kita. Gelah alu bage lit pertumbuhan iman. Janah Alkitab pe ngataken maka, i bas 1 Timotius bindu 3 ayat 17, maka man kerina serayan Tuhan si mejile kepemimpinenna harus ihormati dua kali lipat. Khususna kalak si asa ngasup asa gegehna berkhotbah ras mengajar luar biasa. Enda dibayangken saja dua kali lipat lebih ihamati. Bahkan Raja Daud pe, waktu enggo i bas tanna Raja Saul, lit kuasa i bas ia guna ngkernepken raja enda. Tapi menarik kai perkatanna. Ise banci ndadap ntah pe membunuh serayan Tuhan si iurapi Tuhan? Artina, Raja Daud ngidah maka ia tetap nghamati Raja Saul. Anum pe Raja Saul megati kal ipesongo-songona Daud. Tapi tetap ihamatina. Nande bapa turang senina, ise kin ikataken anak-anak Dibata si engkelengi Tuhan? I bas Johanes bindu 14 ayat 21 ikataken jenda maka, ise si patuh man perintah-perintahna, ia nge ikataken si engkelengi Tuhan. Janah ise engkelengi Tuhan, ia ikelengi Bapa. Bage pe Kristus engkelengi ia. E maka, uga kin ikataken kita sebagai anak-anak Dibata? La banci lang patuh kita man undang-undang Tuhan. E maka ndai bas ayat 17 i bas kitab Heber ndai ikataken, "Patuhlah kam." Adi bas Indonesia ikataken i jenda, "Taatilah pemimpin dan tunduklah kepada mereka, sebab mereka berjaga-jaga atas jiwa." Dan dulu lebih menarik kang enda terjemahan bahasa Indonesia enda. Berjaga-jaga atas jiwa. Maka mari ia ertanggung jawab man banta. Josua pe i bas ogenta ndai. Josua sangana ia jadi pemimpin si mbaru nggantiken Musa. Tentu lit dinamika bas dirina. Uga ia banci maba bangsa enda. Si atena sangana menyeberangi Sungai Jordan, sebab bagian timur Sungai Jordan enda enggo ikuasai. Tapi bagian barat langa terkuasai. Janah i bas bagian timur enda enggo ibereken man telu suku. Ndai sidah i bas ogenta ndai, maka man suku Ruben, Gad ras setengah suku Manase enggo ndatken tanah pusaka bagian timur. Janah menarik kai ndai ikataken pemimpin-pemimpin suku enda, khususna telu suku ndai, maka la hanya kepentingan pribadina, kepentingan sukuna, tapi menarik ndai nina man Josua, "Asa kai si katakenndu man kami banci idalanken kami, janah nggit kami lawes ku ja pe kami isuruhndu." Megati kal nande bapa turang senina, i bas zona nyamanta lanai kita mediate man kalak si deban. Tapi i jenda icidahken uga bangsa enda patuh man pengganti Musa, e me Josua. Loyal ia, obey nin kami ndai. Hamatina. Sangana ipertaruhken reputasi daripada Josua sebagai pemimpin yang baru. Tapi menarik, lit teladan i bas Josua. Estafet kepemimpinan sebagai ia kemahen Tuhan pengganti Musa, teridah i jenda erkuasa. Bas kai ndai ikataken pemimpin-pemimpin suku ndai. Janah nggit kami lawes ku ja pe kami isuruhndu, nggit kami patuh man bandu. E ertina menyerah total kepada leadership daripada Josua. Hormatina Josua sebagai pemimpin si mbaru. Perlu kal enda i bas kegeluhenta, nande bapa turang senina. Perlu kita hamati pemimpin-pemimpin. Perlu kita menghamati serayan Tuhan i tengah-tengah gerejanta. Maka mari sipatuhi. Hati-hati kam. Hati-hati kita kerina. Ikataken i bas Kejadin 72 ayatna si peduaken ras peteluken. Nterem kubahan sinursurndu janah e me pagi jadi sada bangsa si mbelin. Kupasu-pasu kam janah kubahan terberita gelarndu gelah arah kam nterem kalak dat pasu-pasu. Kupasu-pasu kalak si masu-masu kam, tapi kusumpahi kalak si numpahi kam. Janah erkiteken kam kupasu-pasu kerina bangsa-bangsa. Waktu Abram idilo i Ur Kasdim nari bas umurna 75 tahun, Tuhan njanjiken man bana jadi ia bangsa si mbelin. Janah lit sada jaminen i bas Tuhan nari man Abram. Kai nina, "Kupasu-pasu kalak si masu-masu kam." Ise kin Abram? Ia me kemahen Tuhan. Ia me bapa leluhur Israel. Ise si masu-masu Abram? Ise si nghamati ia? Ise si mbereken penampat man bana? Iberkati Tuhan. Tapi ise si numpahi ia? Isumpahi Tuhan. Maka hati-hati kam. La kam mehamat man pemimpin, la kam mehamat man serayan Tuhan i tengah-tengah gereja, pandita, pertua diaken. Tuhan si berpekara ras kam. Paulus pe pernah ngatakenca, maka harus kita patuh man pemimpin. Maka mari, ndai pe i bas invokasio ikataken maka, "Ola susahi bangsa pilihenku, ola bahan jahat man nabi-nabingku." Enda latar belakangna waktu Daud banci enggo maba peti perpadanen ku Jerusalem, i rumah Obed nari, Edom nari. E maka meriah ukurna, enggo suruhna Asap ras senina-seninana i bas suku Lewi nari, guna erbahan ibadah i bas kemah peti perpadanen enda. I bas keriahen ukurna igejakna maka enda kerina jadi labo ban gegeh Raja Daud, tapi Tuhan si pengasup ia. E maka nina, "Ola susahi bangsa pilihenku, ola bahan jahat man nabi-nabingku." Maka mari, i bas konteks genduari pe enda, sihamati, sitotoken, sidukung, sibereken kai keperlunna kemahen Tuhan enda. Sebab ia ikataken i bas kitab Heber ndai, berjaga-jaga kerna pertendinta. E maka mari dagena, i bas minggu si pemena, e me minggu notoken serayan enda, patuhlah dingen tetap ertoto kerna serayan Tuhan. Gelah kam iberkati, gelah kam jadi berkat man kalak si deban. Terpuji gelar Dibata. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, malem meriah ukur kami. Enggo ibegiken kami kataNdu, maka kami harus menjadi tim saling menopang ras kemahen Tuhan ras ngawan i perpulungen. Gelah alu bage termulia gelarNdu si badia. Terpuji Kam, reh kami arah AnakNdu Tuhan Yesus Kristus. Amin. Mari siakuken kerina pengakun kinitekenta, bali kerina kalak Kristen bas belang paksa doni enda, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i diberu si noda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana perentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluriken keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kempu Dibata, Bapa si la sibar kuasana, Janah reh ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. I bas keriahen ukurta kita enggo ngaloken Kata Dibata dingen ngakuken kinitekenta pe. E maka mari dage sibereken pengata bujurta man Dibata. I bas kita nehken pengata bujurta man Dibata, Kata Dibata nina bagenda. Bahan persembahen man bangKu, janah Kualoken me persembahen si ibereken kalak alu ukur ersuruh. Sangana kita nehken persembahenta i tengah-tengah jabuta, sipuji Dibata bas Kitab Ende-endenta 300. Tuhanlah sekelewetta, tetaplah ku juma-juma, kerina page ngarap gersingna, paksa rani enggo ertima. Tuhanlah sekelewetta, tetaplah ku juma-juma, enggo megersing page kerina, paksa rani enggo ertima. Mari ertoto kita guna persembahen ras sapaan. Tuhan si masu-masu persembahen kami, bahanlah enda bagi bau si merim bagi si ngena ateNdu. Berkati kerina nande bapa turang senina, si nehken persembahen i bas rumah masing-masing i bas kebaktin minggu kami enda, gelah ia pe mejuah-juah, sehat-sehat ia, dingen pe panjang umur, anak-anakna iberkati kerina, sehat-sehat ia kerina, mejuah-juah, bage pe ia ras isi jabuna seh ku kempuna pe i ja pe ringan iberkati. Tuhan si masu-masu ia kerina, baik pingko-pingkona, bentan-bentanna, hadirlah Kam bas kegeluhenna Bapa, gelah ia berkemenangen demi berkemenangen, janah alu bage pe ngasup ia notoken kerina, saling toton kami kerina, kemahen Tuhan bage pe ras ngawan ni perpulungen. Ertoto khusus kami pe man kekelen kami Nande Murniati, beru Tarigan, si lit bas kurang sehat, Tuhan hadir bas ia, Kam si ngangkatken kuasa pinakit, Kam si mereken optimisme, pengharapen man bana, anak-anakna kerina pe Tuhan iberkati gelah banci mperdiateken orang tua enda. Bage pe ertoto kami kerna kekelen kami Nande Elsa beru Tarigan, enda pe Kam si masu-masu, Kam si memberkati gelah ia pe mejuah-juah i bas piga waktu si enggo lewat ia jongkang, gelah ia madan, gelah ia banci megegeh, dingen ngasup ka pe ngaturken jabuna, guna banci arah e pe termulia gelarNdu si badia. Tuhan, la ieteh kami kai jadi bas kami kerina, saja ngenca ertoto kami, gelah Kam dage si melawat kerina ngawan ni perpulungen kami enda. I bas situasi COVID-19 enda la ia mbiar, tapi berkemenangen ia. Menang ia, berkatiNdu bas pendahinna kerina ndampar kegeluhenna Tuhan si masu-masu. Bage pe ertoto kami Tuhan man BPMR, bage pe man Majelis Runggun Emeritus, bage pe man pengurus lembaga PJJ, Tuhan si masu-masu, Tuhan memberkati ia kerina gelah alu bage pe banci ia nggeluhken geluhna bagi sentudu ateNdu. Mejuah-juah ia, sehat-sehat ia, guna banci tetap ipakeNdu bas peken anggur enda. Bapa si Mada Kuasa, bas kerina rencana-rencana program gerejaNdu pe Tuhan Kam si masu-masusa. Terlebih kami si ikut bas kebaktin bas wari Minggu enda. LawatNdu kami, berkatiNdu kami kerina Tuhan. Gelah ola ngasup kuasa kegelapen, sakit penyakit, khususna COVID-19 enda la ngasup ngerim-rim kami. Tapi menang kami, khususna anak-anak kami si bas dinas kesehatan, bas dinas-dinas si deban si megati bersinggungan ras COVID-19 enda. Bereken imun ilahi man bana Bapa, gelah tetap ia menang ras menang. Terpuji termulia Kam Bapa. Enda me sapat kami, ras pertoton persembah kami. Si kami man baNdu arah AnakNdu Tuhan Yesus Kristus. Amin. Sama kita ku bas perpadanen man Dibata. Dibata enggo milih dingen ndilo kam jadi serayanNa guna nehken sura-suraNa i doni enda. Erpadan aku, o Tuhan, tutus ateku ngikutken pendiloNdu, dingen ertanggung jabap ndahiken dahin si enggo iampekenNdu man bangku. Dibata mpersadaken kita i bas kula ni Kristus, idilona kita guna natang serayanNa arah pertoton. Erpadan kami, o Tuhan, ertutus ate notoken serayanNdu, gelah serayanNdu pentar dingen setia i bas ndahiken dahin gerejaNdu. Perpulungen e me rarasen dingen keluarga Kristus. Perpulungen pe idilo Dibata natang serayanNa i bas pertoton gelah megegeh ras pentar i bas ndahiken dahin Tuhan. Erpadan kami, o Tuhan, tutus ate kami notoken serayanNdu ras jabu serayanNdu, gelah ngasup ia ras keluargana, gelah reh ngasupna ia ndahiken dahin Tuhan. Jabuna jadi kemulian man bandu, dingen jadi pasu-pasu man perpulungenndu. E maka tetaplah kam ernalem man Dibata, sabap nina Tuhan man bandu, "Aku Tuhan enggo ndilo kam lako ndalanken sura-surangKu. Kutegu-tegu janah Kukawali kam, arah kam Kubahan perpadanen ras kerina bangsa, arah kam Kubereken terang man bangsa-bangsa." Sipeteguhi perpadanenta, sipuji Tuhan alu rende kita bas Kitab Ende-enden GBKP 297. Ertoto kita bagi Yesus ngajari murid-murid pertoton Tuhan ninta dage. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu pebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si ndai enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola kam kami bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si dekahna. Amin. Berkatlah kam ndalani kegeluhenndu, megenggenglah kam i bas meritaken Berita Si Meriah. Sabap Dibata si enggo milih kam ndahiken dahin e, dingen alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, dingen malem atendu ibahanNa. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, selamat wari Minggu, berkat Tuhan melimpah man banta kerina. Shalom.